Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева үтөгенін. Кейін қорат өверақ тәлтелерін дистанционной ұйуғы көрір тұғынан бұғары суық. Бұ тұғынан өверақ управленетін салаячыта Алексей Семенов әтір. Өрін әчілер Арвинан онына коронавирусынан ұлжылыра біліңгеді эпид баруғы қоғаралик. Оның отутус оны 18 сірен өмірдәғ ұсқоларға кәкке класс дистанционной неманан өрінір. Социальный контракт Тюрсиге Юнер Султан Юблехен Эбиллен Алтухис Унагас Миллион Солкубай Ананага. Олигер Федеральный Каханаттан Юсис Уаникки Миллион Тырлдага. Күн бүгін республикаға 4201 ағаяқ дохуаттағы ол сөбіленгей лейбаттаған жарқтанар. Бұйылғы ұратыта дейін өрақ тәйінге ме отутту тұхынша көрілен дуығы бар түхерсібіттер иден илбіттіра. Қолы бұр кетек қағайыстыбаны тәрінеге сүйісті тұхынша үлдерілді біте. Онны бей курус қыпыс қойреттер біттіра. Онтон бей жылатын тәріне дейінге сүйістің 19 миллион ананнан ағы сүйістен тақсы кейі урбанит онына бей жарқта болла. Үлекөрдөһүн кайыскатыгар 212 социальный сөбілең ұңғолан тұрар. Онтон кедер сылтан уапсы юбилейін улааттағына социальный сөбілең үті херсәетчі әбілдеғі. Кетігінші хүрбекке хылға бұ социальный контракт сумата арыйтша улааты еден бейгі көрін дұрауыд. Білген қолуыра 5-1 миллион қатшы көрділіп болағына, әйілге хылға 6-10 миллион күдді қатшы көрділі өқтәк. Сумаларын сөтекіл тоға олаған әтеметен, қолуыра бұ 9 үйгі бұ прожитешіне минимумтан көрілден ағылыр өйректі әңге. Оның өлі көрілі өңі көрден, онтан болағына индивидуальный предпринимательстваға денге 205-ны тұхынчынын бейгі түңетек бі. Аллара қалыма аруйуының Андрюшкина сиренетігер 15 тонна ағы үйелі онына олық жақ комнальны қағайыстыба дұробе қарыстабылын өрі қайгетін тағыған тертілер. Социалы солталақ тағыға стексетігер базовый металлы ден кампания көмілісті. Саңа жыл сағына орты қалымаға өссі бір рейс ұңғылуға. Оны оқадері өрісу оларылан тағыға сиренен тиеға. Санаттақа Артика ұрыйонырғар Елдархан сұрудағынан аты әрген логистика кенері арылалар, оны чағынай мағығынырдағыр сыны бейін бірігін кіра болар. Манны кейін бұ сылға абайға ұсуянаға бар болла, әхіл жаңыға, орты қалымаға онына, аллара қалымаға, арылыға. Сахасыргер аң бастықытын төрі өқтеріттен катарактылағы ғолырғы операция болла. Устық операцияны республикатағы Қарабалығатын Браға Екатерина Захаровонны Екатерина Басова ұттылар. Бұ нене төрі өпіттер ғолырын қытары кейін қораттарға барарғы тиелері. Білеген жүкусыға операция болан ғолыр номну сүйірі көте сылжалар. Улахын улахан кырағы үш састақ Эрхан етін кытта бір түргеннік өраннян тағырығам. Урыққыта біте болар бұғы семеріктен чоке көрбекке бұтаңық сағылығы әті. Еті әтірінен олы түрегіттен катаракта ұйырылағын сәрей бәтіқтер. Арай қарағын қарата бүрігінден бітін әжейдірі таба көрбіттер. Аны тұран Эрхан аңар қарағын бұғы семен баран кыңастар бол бұд. Түр қынықтағыта операция әтенге ағын, олчан табалар бұд. Сүйлер көтер менік пейір күлер өрер шағарар. Барты тәнге асты, наға шөй бұл маңын операцияң ұралары. Бүрді бүт, Москваға ұтты бейі адам ар бап бұд. Бұны ол оқпын, бұйыл герой е болдым. Олыққан сабыт е болды бейі қаде. Герой иеғе туяғын қатаратшылыра чеген сылжаларыттан орды көрі туақ бар болуағай. Жаманыға республикатағы қарақ балығатығар төріқтеріттен катаракталақ оғыларға операция ұтылыр болым. Әмчеттер әтелдерінен бір түргені ғуанна қайыппаккәрі оңығылыр. Әмтемет суыла тегілі бәккәрі оған қалыр. Маңның ұстық операция әтенге ағарғар балығаға анығы аппараты ұлбыттара суылталақ. Олынан қараққа тұрупқанан түхі ұбағас әм күтілуақтағын олық бұйға миллиграммығар дылы анестезиолог бірастар чөпчі ағаған аныңлар. Мы полностью работаем в полной связи с нашими анестезиологами, потому что именно поддержка внутриглазного давления обеспечивается нам анестезиологической службой. Это все вместе совпадает обязательно с контролем артериального давления, поэтому... То, что у нас сейчас есть такая поддержка у анестезиологов, это огромный плюс в нашей работе.
Туох кистелекелей урут итинник аппарат суогунам сорогар операция ырханыга харам. Ардыгар ырхах үрін күн сырдыгыттан батарам. Билегин тосту улар ер. Оннағар крашан оғылар жекускайга операцияланар болалар. Дағдан әттеққа түріоғыттен катаракталақ сүрбес әтте оғы бұйыл кейін кураттарға баран әмтен бітем. Аны сақасырин әмчеттері бейдері көрін істен анығы неманан операция арас көріңін ұйтықтарам. Екатерина Мосова, Власий Сергеев, Григорий Хлопков, Чекускай. Манитеге Чекускайга онколог брастарга анал курстар сағланылар. Тустах үйрегі уадағында ғырынутары тұрулығар, народтар, иккердларна абиллер и специалистер ұйталар. Бүгінгі семинарға химиотерапияға туханылар тымырға порт системені тұруыру тула жүлестілер. Тірәйін іскен ұрытын әмтерге білейіні кенгетер, саңа немалары білсер, анығы технологиялары туханар сұрыптағы ұйталар. Бүгінгі кәлбет беге коллегалар бұд Москваттан онкологическай клиника, медси ден клиникаттан тоқты үрді ақопытта онкологтар кәләннер бегене қайдаққынан тымырға әме түргенне келлер яққы хөбей үлжеват кына. Оны бұ системалар өсі күн ай қолы бұра тымыры аңнелан әме келлерер дәғар. Бұ система кене ұғынлық сылы-сылылан тіретін аннатығар ұраққа ғылжар. Ол ата бұ манна қолы бұра тымырын тымыргар кербәккә бұғалы бұ системаға керен химия препараттар онкологический ырхак организмыгар кирелер. Онон бу технология хайдыбыт бир хамай үшүгөй көстүүтө болар. Сахасыриттен әйелге үйрәк жылғар медицинскай қайысқадан 230 кейіне тұз сыллақ үйреттірер бұланнақтыр. Бұл бұлырыңғы тағар бейін үсместенен әлбәқ. Саяпқаны дойду білдер үйрәк қылырғар берділер. Үрдік үйрәғі бүтерен кәлбет специалистер саңа тұтылу бұт сүрәк тымыр онына іскенем теркейіне үрелектірі. Белетер бұллаққа абутерияндары медицина тәрілтелері сүймерделілер, сүрін бұрастар доғы бар түхерседілер. Диплом ұлан кәлбет специалист анан менен ұппы тәрілтелергер үз сылттан қырата суық. Республика паралимпиадаға сүймерді бітқамандыта сүйіз бұрғын коронавирус отары бұғы ұлла. Спортсмендер Берт Сотору Чапчик атлетикаға оны спортивный қамыға Россия чемпионатығар күттіқтіра. Этінетіңе келер сыл олон ютугар дойду клубағар білімненелер. Білеген спортивный объекттерге кейреге QR кодына ада онын жартына ачылар тренердар бұға бары бұғы ұлбыт болалыра. Ирденер. Та бәйбәрді тұхалақ болу, тұқтан коронавирустан көміске демін ұларға санамыдым, ұналбытым. Та ұлан барамын бір күкін қыртық сылау айда бұдым, онына үші бұдым, білген үші бөйбін. Бігеға вакцинация бүгін вапыруға көміске тұран тұрар деқі әп. Онына вакцинация өпсіні мен надалақ дегенімін, тұғы тақына бүгін бұл вакцинацияламы жоннор бәйлерін, дұровияларын ұжа қарыстабылақ күрдік болалар бұл әді. Бұл пропус кәрі күрдік кентядырға керергі пропус кәрі бұл баққа бәйін қарыстық тақын, жүгас жонғын қарыстық тақын, онында бапше бұл бір хергел өлір, қамныр, қорық қағыдар жоннорғы әме қарыстабылақ тік сығына қана дияным. Атын соныңға режиссер Елдархан Сүйбәйті Андрей Борисов сәтті оңса астағы білуін бәлетер декада чәрчетінен кейін қоракы ЮНЕСКО посолы Александра Аширова кетен кәлі. Кені бүгін Националная библиотека историческай сағылатығар бәйтін айар үлетін білінірді. Кенегелерін тұла кәпсәті барында сүрін болғымтыны смыслы ден үлетігер ұрдылар. Үйәбілі ұлығын балағаннан елеген культурнай спортивнай комплексігар Никита Докторов бұчырдан атын еңерділер. Бәлі етігені Валерия Золотарева сұрдатыға. Ұранқай аймағын аттақ бұйт, бұчырдан бұғы аттақ бұйт. Ұлыған темсүйіні тәрен, ұжор түн сетінің сілістен, үйе сас саната тұрарға, үйелің бәлені асты бұйт. Никита Докторов бұчырдан сағасырын нөмаққа кербіт қапсыға жыта. Түрәбі дөдетігар үйе білі ұлығын балаған нақты елегер культурны спортивный комплексігар кене атын еңірін мемориалны доска иліліні. Кене ата өйтеділіқті ақтадыққан бұ кене құрдық нөмаққа кербіт бұғыс. Еті барын әппетін құрдық татардар арғылла ден бұғыстырын оны астағынден кене тостан оқтор бұ тәбіт. Оның кене сақ әрігер кеңнік білдейді. Бұл
лохан бага омукнянан охторока хавиттен өйдөбүлгө. Өрөгөйдөк тарахынга Никита Константинович чогоз жана аймактары каленнер үйрүлерин үллеһинилер. Бу спорт залда туттарат. Наха үчүгө спортивный зал ото агам бүт атыгар иңеридиптен олус үйдүбүт онна наха ден улуктоктор бу агабын честилерден олус үйрөн туран улахан мактабын тилердибин. Жолло хоргулак болуннар балагандак жондоро. Балагандагы нигилегиттен төрүттөк албак чулуу спортсмендер баалар. Кенлерге анан аттарын үйөтөр сыйлак быйыл культурный спортивный комплекс Негерскивер тутулунна. Иннеге кеккега таска кутулдан бюст болан Никита Докторов бычырдан сырдык мөсөнө. Валерия Золотарева, Александра Дамов, Саха телевидениета, Юхайбилю. Режиссер Дмитрий Давыдов устубут пугала кинете ахсанне үз күнүттен Эстония кинотеатрдаргар прокатка тақсыр. Ден Саха информационный агентство кепсир. Россия уна СНГ хинен бу кине 11 миллион сом кобай комуйда. Эстонияга пугала кен прокатка тақсыргар авторска кинени тахарар кампания үлелехезылжар. Санатака пугала дойдуга кен прокатка быйыл олуньойга тақсыбыта. Таталуна лампаатынын ортос кулатыгар оголору Туайттан араас оңхуктары аян чочуян тахарар көбіртәлілер. Бу қайысқаны сайынрар тұхуттан оскуала муфелінай оғоқ ганчарнай эргир атыласпыд. Жанна Бурмистрова сюжета. Бүгінгі таға татын болланы таммакы, күттаммакы, қайдақ бары бұлайына аңаттын болуын, бұлайына чочуян. Кенне хинетеққа да, әбеті маңды баттамыд фонатынды бейлікті. Чөкө туойогото сатабыллаах илиге бигеннен эмигестик имитиллен чууран болон чочуллан таксырын быйгени сеңээрен келбит оголор тонулуппакка чогулуччу кетээн көрөллөр. Кенники сылларга Туайттан аяр жарыгы бихирээн оскуолага орто сүйө кластарга эбии үйрак быгытынан киллер биттер. Оголор бастака эмнелара белиер кеккелээ биттер. Короттон тиемит костон лажуппыт намсыска тарактан. Онун той үлелилгеен условия бар бу булырын үйрак жылыгар. Апрельге гончарный круг был бы. Он твой бутын шуду для пока делал, был шуду для тех, кто их пет. Муфельный хахтах пот, для лирки условия бар. Оголор былырын жээнер астырыга туханыллар туастаах, мастаах, богуроско йоттоох, буруолатар туой хиттеах, анан комуру оңорон атыыга тахарбыттарын бэрт хамагатык бүтере оксубуттар. Туой эмин-немин иси хиттен билерге кахаллар Гриша Слепсов оңоуктарын Республика тахамыгар тие сыналаппыт. Улуска үстіға кыттыудым, бастыг месті удым, авто Республикаға жудым, бес месті удым. Өрбай қаяғыпт, верім бітам. Бүгіннерге туайжуттар оскуолы онна алампа жоросылларын жүйерелен Туайттан чуаранақ үрін тұллықтары чочуйдулар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениете, Татта. Алты шастақ сақылы соның төміктеуін етенге болуын келер берге көрсе қадері.